sir na imbag nga oras mo, adon sa ito napasamak na pamaltog, iti may isang lamayan sir, iti paset ti Barangay Rayuray. Kumusta iti investigasyon tayo sir? Naimbag nga alaw tayo amin apo. Yes. Andangal pa shooting na pasama ka tayo nga shooting incident ijay Sitio Barangay 1 ito'y Barangay Rayuray, City of Batak. Na daytoy may sa lalaki kat nga biktima kat napaltugan. Kat sigon iti investigation maamuan nga agay ayam da iti kwa ti card ijay may nga lamayan ijay Barangay Rayuray mayat mata na ati pamatay ito nga kwa nga commotion. Yes sir. Ngam idi agawid ako man dagiti witness kat nakangagdamot ti may nga putok. Kat nakita da daytoy kwa daytoy biktima nga adati daraja tiyan na. Santo nakita damot daytoy suspect nga adati gen nga paltog ngam handa lang may bagano nya nga klase ti paltog. Ngam daytoy victim kat dagos met na itaray iti hospital kat mayat meten kat adamot ti tama ng maysa nga sugat ijay banda ti tiyan na. Kat daytoy suspect mat kat dinalpas nga napasamak di krimen kat nagtaray mat ngam base ti panag-follow up dagitoy kapulisan tayo kat na nakita damat sunan natonton damat iso nga na natiliw mat daytoy suspect tayo. Yes sir. Sir, upon the verification iti karaytoy igam nga nausar sir, kumusta iti status na dati sir? Tata i-verify tayo pa lang i-Fed no adati license na dati paltog. So haantay pa nga mabalik nga kaswa sir iti illegal possession sir. Hampay ti makasuan iso na ti kwa adaman ti license na unawan makasuan iso na ti frustrated murder. So dati suspect sir naka-detain tata sir? Naka-detain dito police station. Okay po. Anang nga igam dati sir na aramat? Paltog may nga paltog aging ganata ita antay pa nga may bagano inya nga ay hanyo pina-recover sir? Han nga ni-recover ja paltog ngam ja tao lang ti na-recover. Okay po. So ngam sir ti bagana mat kat gapo kanutan na tarantahan na kanwa mo ti nangikargaan na. Still under investigation pa rin. Tapos takas-takat ma-recover tayo jay firearms nga na usar. Yes sir. Sir, tipi damag tayo ket daytoy suspect siya ket mismo ang isudat nagmina tayo sir? Daytoy suspect ket mismo nga isudat ti namatayan. Okay po. So sir, any appeal kadagitoy kalugaran tayo ti siyudad ti Batak? Dagitoy kakailan tayo kuman ditoy taga lalo na dagitoy taga Batak antayo ko mga usaran iti firearms nga panggap ita kastang paspasamak. Nung mabalin ko maalaan lang ti saritaan han nga kailangan nga dumteng nga mausar ag-usar tayo ti paltog. License man o han nga license. Tamo tayo mot nga bawal day ta iti lintag. Yes sir. Santuno ko ako mano dagitoy minatayan mabalin ko mga kwa urayhan tayo magpasugal. Napanaknakan tayo mat nga dayta ti may nga cause iti pasamak o krimen. Okay po.